Tenemos que decir que esta noche Ángelo Mayorga va a dormir junto con nosotros en el departamento de Cani y él tiene un problema que ronca mucho. Entonces, yo no soy doctor, pero tengo algunas habilidades que sirven para que él no ronque y este fue el resultado de nuestro experimento para que él no roncara. Ustedes se preguntarán, ¿qué es lo que pasa aquí? Nosotros hemos puesto un lápiz para que su boca quede abierta y el aire pueda entrar sin ningún problema. Esto nosotros lo hemos modificado o lo hemos adaptado con una bolsa de basura que pasa por acá atrás, ¿cierto? Pasa por acá atrás y llega aquí y después lo adaptamos con otro, digamos, plástico para que se quede firmado. Y así Ángelo va a dormir y probablemente no va a roncar esta noche. ¿Cómo te sientes, Ángelo? Excelente. Increíble. Va a ser así, sí o sí, weón. Va a roncar más fuerte.